Yan na po, yan na po. Ulitin daw. Pure yun po, pure yun. Picnic. Yan na po. Nadalaw po, nadalaw. Yan po, nakita po yung dragon. Dragon. Ang ina po, 13 minutes, wala pa pong bote, tsaka boots! Yan po, dumadalaw, pero tatlo sila, napatigil si Juboy. Dragon form! Yan po, nagka-timing po si Juboy. Saka lang ang dragon form. Yan po, puro timing na lang po kasi wala po siyang gamit. Yan na po! Dragon! Nag-dragon form si Juboy! Nag-dragon form! Nilabanan na! Yan, nilabanan! Nilabanan! Oh shit, laban! Mukhang makakapatay, meron subalit, meron... Puta, patay na naman po siya. Ito po yung boy. Yung boy, tingin. Yan po, gwapo.